Ok. Haray, Monsieur Barry, tigi tigi on, haray onon ko Monsieur Barry Aliou maakete ɗon. Oui. Haray on neeɓi e ndin leydi Sénégal? Waawi, mi neeɓi ɗo seeɗa, han. Haray ko fonction honɗum jogiɗon télé fee communauté guinéen on e nder ndin leydi Sénégal, si tawi woni haray? Non, communauté guinéenne, je suis juste un patriote guinéen qui est là pour la communauté, au service de la communauté. S'il y a quelque chose, on travaille avec la communauté, c'est juste ça. Ok, d'accord. C'est pas grave. Jooni haray ɗo waawi innude communauté guinéenne on bonne fête, landoɗon ɓe si tawi ɓe juuli e jaka. Waawi, haray la inni bonne fête à tous les musulmans, particulièrement à la communauté guinéenne vivant au Sénégal. E alay ko ɗum, yo Allah tawnu en, tawni en hikka, yo tawnu en ko feewi, tawna en duuɓi ɗuuɗuɗi. Enen kadi Allah walla en piiji ɗin sansa, waawen hewtoyde ka men, hara na ka koɗu wonɗen. Ok. Jooni haray hannde hiɗen mari ka plateau Jama TV ɗo toɓɓe seeɗa ko waawetee yewtude fii mum. En attoray tawo haray ko fewndi kon telema côté actualité. Donc haray ɗon anndi e o vendredi feƴƴuɗo ɗo haray explosion wanno ɗum kañum kadi haray ko côté EDG on au niveau de Hamdallaye. Donc haray en tant que Guinéen vivant de l'étranger, vivant du Sénégal, haray ko honɗum marɗon ko hollon telema ɗon? Voilà, effectivement, haray en fof men ko en nanuno e ka réseaux sociaux ji, haa après communiqué officiel on ka au niveau des autorités guinéennes, haray en nanno fii on explosion, deuxième explosion on, parce que ɗon anndi explosion ngo wanno fii ka carburant. Jooni ko EDG on. Haray tigi tigi on, ko jokki la Guinée o, koko satti. Parce que fewndo situation on ka fewndi ɗo, tawi courant alaa e nder capital on, ko ɗin ɗon pointji ɓe hoolorno. Si ɗin ɗon kadi heɓi ɗin accident ji ɗon, haray hino satti. Mais effectivement, ko honɗum woni problème on? Hay kamɓe hiɓe waɗde enquête ji ɗin. Anndaaki exactement ko honɗum cause e ɗum ɗon, on bononda ɗo waɗu. Donc kamɓe e État on, kamɓe tigi ɓe ndaarude annda fii mum. Kono non ko piiwun sattukun, sattukun sattani e gouvernement on, surtout population guinéen on. Parce que ko kamɓe woni client e fii courant on. Parce que hannde sa faami, lamɓe ɓen fof mo kala no mari groupe électrogène ka mum. C'est d'abord ko ɗon taw ella o woni. Anndi si tawi enen hooloraaɓe ɓen, ɓe waɗi hoore maɓɓe condition moƴƴo, ɓe yeggiti population maɓɓe on ko ella. Parce que si tawno kamɓe kala ɓe ka nguleni, no fof no wulide noon, sonsoli ŋata ɓe, ma piiji ɗin lakkereji no fulmannoɓe, hala no ɓe régler problème o. Kono mo kala e maɓɓe no ƴetti groupe électrogène, waɗi condition moƴƴum ka mum, kañum e famille mum on, ɓe yeggiti population on. Jooni noon, ɓerkum ɓe no yawde kun kadi, kun noon kadi kun fetti. Haray kono ɗa anndi problème fayda sifa ɗum si waɗi e tampinay fof. Juste, non, tampinay fof, ko ɗum ko façon générale inete. Tampinay fof on. Kono sa calcule tampinta fof. Parce que hannde a yetta ko lan premier ministre on, ka makko courant no manqude. A yetta ko lan président on, ma ministre no woni mo courant on de manqude ka mum. Donc so tampi ko enen population lambda on. Voilà. Kamɓe tampere nden ka hunduko, wi'ugol population on no tampi. Déjà ɓe waɗa ɗum ɗon prétexte ji, ko ɓe ñawloya mbuuɗi à l'extérieur. Parce que nano ɗo battowal no arde toon fii courant. Ngal ɗon d'abord, en annda entre premier ministre on e ministre porte-parole on, ko mbo maɓɓe on alaa wolde goonga. Parce que premier ministre on ari RFI, o wi'i wo courant on, fii renforcugol courant on, ɓe adda e bateauwal. Yi'uɗen porte-parole gouvernement o yalti ɗo kanko, haa hannde ɗum wolaaka ka gouvernement. Entre premier ministre on e ministre makko, Ousmane Gawal, en annda ko mbo maɓɓe woni wolaali ko population on ɗo nande kon. Donc ɗum ɗon fof ko ellaaji non. A faami? E hannde normalement, min si ko mi premier ministre, chef de gouvernement, si mi nommima, mi nommi o ɗo, normalement ko sous kon loi an on, ɓe doit wonugol. Si mi communique, ko ɓaawo ɗum ɓe doit, hay so ko fenaande mi communique, ko ɓaawo nden fenaande ɓe doit wonde. Kono min si min jooni ɗo, mi soodi ko mbute gouvernement on, an a ministre on ari ko fenaande, ministre, premier ministre on soodaali ko nana innde mum. Haray déjà d'abord hay kamɓe ɓe faamondira, haray kono leydi ndi yaarata yeeso. Haray c'est un peu compliqué. Ok. E haray toujours way ko fii explosion on, haray ɗum ɗon vraiment haray ko huunde sattunde. Haray kono ko honɗum on tigi innata communauté guinéen on wonɓe ton ɓen, surtout wonɓe ton ɓen, haray c'est du courage. E parce que fii honɗum, e satteende kan si arii, aray tun. Gooto yelotaako satteende. Kono ko torotoɗen Alla ko yo Alla wallu en, Alla ɓuttinana en. e okkoro mo kara no warra. Ko ɗum inneten. Alhamdulillahi, Allah waɗi wonki e waali e mum. Donc, ko woni tun dégâts matériel ji buy waɗi selon ko ɓe holli kon. E jooni haray ɗimmu ndun toɓɓere ɗimmere nden, e ɗon anndi haray e ancien premier ministre Sénégal no ɗo o wonno ko feƴƴini. Haray premier ministre Monsieur Bah Oury wanno déplacement, o ari hiwragol fatunde nden. Donc, il a rencontré l'actuel premier ministre sénégalais. Donc, selon des sources, woɓɓe inni il a rencontré la communauté guinéenne, woɓɓe kadi inni il n'a pas rencontré la communauté guinéenne. Donc, haray ko Voilà, effectivement. Effectivement. D'abord, ka arrivée premier ministre, on en anndi Boun Abdallah Dionne, yo Allah hinno mo yaafo, ko kanko e Bah Oury janngidi. Ko promotionnaire jo makko. Donc, fewndo ɗo ko kanko woni premier ministre Guinée on. O heɓuno déplacement, o ari ka homologue makko on, le nouveau premier ministre du Sénégal. O ko ɗum innete Ousmane Sonko. O hiwrodiri e makko, o présenti condoléances ɗin au nom de la Guinée. Après, o yehi ka famille Boun Abdallah. O hiwri famille Boun Abdallah parce que ko famille mo anndi. Donc, haray ɗon ko no woniri. Maintenant, so a arti innugol, haray mo rencontre communauté guinéen on, communauté guinéen on contacte deux ou trois personnes. Si on dit la communauté guinéenne, o waɗay rassemblement nokku goo, o invita communauté on, o yewda e maɓɓe. Mais so ari, o yiidi e ɗiɗo, tato, nayo, ko ɓe o faala yiide ɓen o yiidi e mum, c'est pas la communauté. Mais est-ce que hari communauté guinéen on haray no mari renseignement wondema mo iwde Guinée? Non, normalement ko ella non. Yawno ɓe jaɓɓi. Non, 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 wona communauté on heɓata renseignement. Ko kamɓe renseignata communauté on yimɓe arde. Je dois venir au Sénégal. Non, woni ko kamɓe renseigné, donc, woni ko communauté on. Est-ce que communauté on hari no anndi fii? Non, jooni non. Je suis d'accord, si o tawi communauté on annda mo arde. O ari kadi communauté on annda, wota waɗi ka page ji maɓɓe, ma ka titre ji maɓɓe, qu'il a rencontré la communauté guinéenne, ko ella. Il n'a pas rencontré la communauté guinéenne. Il a rencontré quelques personnes qui est là, qu'il voulait rencontrer. O rencontre ɓen ɗon, mais c'est pas la communauté guinéenne qu'il a rencontré. La communauté guinéenne, c'est quoi? C'est l'ambassade de Guinée. C'est les quatre coordinations de la Guinée, qui est la Basse Guinée, la Moyenne Guinée, la Haute Guinée, la Guinée forestière. Le président, le Haut Conseil de Guinée de l'étranger. Tu comprends? Et la coordination et Guinée de l'étranger. Il y a ça. Jooni non, si o haalni ɓen ɗon, ɓen ɗon kala waɗen représentant yiida e makko. Mais so ari, o noddi le président du Haut Conseil, o noddi le président de la Moyenne Guinée, et il ne représente pas la Guinée, hein. Il représente une partie de la Guinée. Oui, ça Le président du Haut Conseil, je peux comprendre un peu. Mais ils ont failli à leur devoir. Ɓe raati vocation mo ɓe halfina on. Parce que anndi, moi je sais que si mi yalti ɗo, j'aurai des appels. Ɓenna, mi duwano ka wolgol ɗum, mi duwano ka wolgol ɗum. Mais il est temps, c'est que wonde wondana goonga on. Hannde ɗo, si a ari ka télé ɗo, Jama TV, si mi ari mi yiidi e man tun, si tawi PDG on jonnama autorisation, sa woli, arrête à parler à ton nom. Tu parles pas au nom de votre structure. Ka. Donc, ko ɗum woni ella on ɗo. Si tawi hewti ko sattendi, on appelle tout le monde. Mais si tawi ko yiidugol ay, wala e nder quatre murs carrés, hara ko climatiseur, donc ko kamɓe noddinta hakkunde maɓɓe, ils se parlent entre eux, quoi. Ko ɗum woni nano normal. Donc, je demande toute personne qui dit que le Premier ministre a rencontré la communauté guinéenne. Il n'a pas rencontré la communauté guinéenne. C'est archi faux. Mais est-ce que hara ɗum ɗon hara na tan maɓɓe on fanɗi seeɗa ka hara ɓe faandani? Si a woni premier ministre, si a woni premier ministre leydi. On miiji ɓe faandani ka hara ko tan maɓɓe woni premier ministre leydi, haɓena yimɓe ma leydi ma ndin tan. No reste ko si ɗa arde hiwragol fatunde, hay si tawi ko leer gooto, ɓay o waalno ɗo, ma o hay so o waalaani, kono o ñalluno ɗo, il peut waɗgol ɗo e salle, o nodda tous les représentants des structures, o rencontra ɓe. Déjà, mo nooma premier ministre, ko premier sortie makko ni. O ari han Sénégal ɗo, o rencontra aljama o. Ko mi wi'uma kon, c'est-à-dire, leydi men ndin hattinde avant ça, ko affaire amateurisme on ɗe waɗde. Min hannde si mi woni ɗo premier ministre, lan anndi wuudu, lan anndu ma, si mi haɗo mi nodda, mi nan nokku, arrête walla nokken kaali. C'est pas ça. Voilà. Donc, je demande toute personne qui nous ɗo, o rencontre communauté guinéenne. Il n'a pas rencontré la communauté guinéenne. C'est archi faux. Voilà. Donc, ɗo haray toujours kadi e ko fii communauté guinéen on wonɗen e wowlude. Donc, haray toujours en aray au niveau de la documentation. Oui. Parce que ɗon anndi ko Sénégal wonɗen. Sénégal hannde ka woni ɗo ko nouveau gouvernement woni ɗon. Oui. E haray laamu no change ɗe balɗe. Donc, ɗon anndi si laamu kadi change, piiji ɗin buy change. Oui. Donc, haray ko honɗum marɗon ko hollon telema fii communauté guinéen on, parce que ɗon anndi haray problème de documentation ɗum hiɗe mari ɗum moƴƴa fii communauté on. Problème documentation communauté guinéen. Wano carte consulaire, ma wano ko ɓe innata carte séjour, parce que ɓe memmina e fii mum haray ko neeɓata. Bon. Piiji buy, document ji buy no woodi ɗo ko hara Guinée ɓe ɓen ko duwa ɗaɓɓude. Haray ko honɗum marɗon ko hollon ɓe? Bon, d'abord. Parce que ɗon anndi ko huunde nde wooɗe wolde e wowli e wowlitike. C'est pas la première fois, c'est pas la deuxième fois. Justement, c'est pourquoi si ɗum ɗo wolaama min haray piiji goo haray ila gêni wolugo parce que on tigi na yimoowo. Mais alaa ka men wolaani fii Guinée ɗaɓɓu kaydi. Guinéen jon o ɗaɓɓata kaydi. Guinéen jon ɗaɓɓay kaydi nokkuyel ɗiɗi, so yehi police ma so mapike. Ɗon o ɗaɓɓay kaydi. Fewndo ɗo ko na wolede kon. D'abord, le Sénégal est membre État de la CEDEAO. La Guinée aussi, pareil. Gooto wo waawata yaltingol ɗo goɗɗo pour affaire kaydi. Si soit hiɗa mari kaydi Guinée, ou bien hiɗa mari kaydi Sénégal. Mo alaa non few, on ɗon haray o kontaaka Sénégal, o kontaaka la Guinée. C'est ça la vérité, quoi. Oui, ko ɗum ɗon. Mais no woodi non ɓe yimɓe kadi tawayɓe ɓe alaa Non, min d'abord, lantori Yalla, kala mo alaa kaydi ɓe yaltin mo. Et je ferai le combat aussi. Parce que a waawata, hannde ɗo, je remercie ici l'ambassade de Guinée au Sénégal. Hannde ɓe détachi une équipe. Ɓe addi ɓe ka terrain Wakam. Fii wallangol jama on facilité heɓugol carte consulaire. No ɓe hettira carte consulaire je maɓɓe ɗen. Kono carte je ɗen ɓe alaa yahande. Ɗum kan no moƴƴina no waali. Justement, il y a plus de 3000 cartes waaliɗe. Jama yaade ko si tawi nama jooni ɗo janngo ɓe ramasay ɗo, ɓe yaha ɓe ranga ɗon. Cette fois-ci là, yimɓe mari équipe. Si wiyama ɗo e rapatriement, rango ɗo min sofinay mo. C'est nous. Parce que ko yawre haray woni. Parce que haray ɓe respecta e autorité ji Guinée ɗin. Parce que ɗon woni haray angal respect. Si police wi jooni ramasay ɓe ɗo, ɗon ɓe respecta ɓen ɗon ɓe doga, ɓe yaha ka ambassade rangugol ton. Ça se fait pas. Faut qu'on ait gonga un instant. Jooni non, ko ɗum woni ɗon. Ko ne inde ɗo, les coordinations là, ko ɗon golle maɓɓe. Mo kala no doit sensibiliser communauté mum on. Wano le président de la Basse-Côte, il doit sensibiliser tous les militants de la Guinée, de la Basse-Guinée. Fii mo kala yo anndu. Mais jooni goɗɗo e moto ɗo, naata ka frontière ɗo, e ara, d'abord présentataako ka région, ka lamɓe région mum ɓe. Naata wona ka saare ɗo, jokkal. Ko ñande heɓi problème o, après fuɗɗo ɗaɓɓutugol jama on, min ko mi Guinéen jo, mi heɓi problème ɗo. Ça se fait pas, il faut que les gens s'organisent. Si ɗa mari kaydi Guinée, kala nannguɗo mo ɗo, min accompagnete haa hetta gonga ma o. Si ɗa mari kaydi Sénégal, c'est la même chose. Mais non, sa alaa kaydi fus, min si goɗɗo ɗo heɓi ɗo problème tawi alaa kaydi fus. Woɓɓe iwa e Guinée, woɓɓe ara. Hara ɓe acca kaydiji maɓɓe ɗin to ma hara ɓe alaa kuntun kaydi. Justement ko ɗum, kono sa ari, non, sa ari, la première des choses, sa ari e pays, la première des choses ko watta, ko ya présente ko ambassade ma, wiya hino lam, mi présente ko mi alaa kaydi, walla mi heɓa kaydi. Han ambassade ɗon winna wallatama heɓa kaydi. Là, en tout cas, c'est entre les structures, bon, wano les coordinations, le haut conseiller, le président de la jeunesse guinéenne au Sénégal, ko ɓen no charge to. Wiya fiyano ino no heɓata kaydi. No gasa hara ɓen no alaa preuve ko Guinéenjo. On tuma ɓen ɗon kañum lijantay, o heɓa preuve. So adda preuve ji ɗin tawa ko Guinéenjo, ɓe walla mo wiya. Ɗen heɓude cas ji buy. Y a beaucoup de cas fendu ɗo, tawa ɓe alaa kaydi fus. Kono ɓe arde, e ɓe naɓa ɓe ka luwasi min nani, le weltano ambassade ɗo, ambassade ɗo. Parce que c'est une première fois dans l'histoire, tawa ambassade ɗon woni très proche e population o. Voilà. Jooni ɗo, e hino ɗo dernier point sakkitoron ɗo. E on va parler un peu sur les aspects culturels. Ouais. Andi ka suumayee ɗo, mi wano ɗo émission, mi woni ɗo fii aspect culturel, on a parlé un peu sur la religion. Donc, woodi woɓɓe nodduɓe lan téléphone, inni wo, les religions ne doivent pas se mélanger avec la politique. Donc, mi jonnay précision seeɗa. Ma si tawi onon ɗo waawi jonde précision entre la religion et la politique, ou bien comme ça. Parce que mi anndaa si on suivno émission on, est-ce qu'on suit? Non, mi suivaali, mi suivaali émission on. Mais kono mo innima religion e politique ko yatta, mi sikki on tigi anndaa goɗɗum. Voilà. Il connaît absolument rien. Politique on no ka nder religion. Et la religion ne se sépare pas. Religion on no ka nder politique. Il y a eu quelqu'un qui m'a appelé au téléphone pour me dire ça. Ko honno almaamiijo waɗirte almaami, ƴettirte almaamiyaagal? Il faut connaître ça. Non. Ko honno almaamiijo ƴettirte fii o wonu almaami? Kaa ko argol tun ka village na ko ɗo ɓuri mawde waɗe mo almaami. Non, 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 il y a des critères. Et puis, voilà, jamaa on kadi ko concerto. Une fois so concertama, ko vote. No, ɗa anndi ko honɗum waɗi ɗum. Anndi ko honɗum waɗi ɗum. Hari fayda, anndi yimɓe ɓen buy no wola affaire culture, affaire culture. E ɓe base o tenue traditionnelle, ma ɗum o ɗum. Non, sa innama d'abord culture. Organisata ɗo. Non, donc ils ont oublié les religions. Non, non, non. Pas seulement au niveau de l'islam ou bien quoi comme ça. Parce que moi, quand, là où j'ai parlé, je dis les aspects culturels, les religions sont des aspects culturels. Bien sûr. Donc, woɓɓe non faama, o inna, ah, par exemple, tu as parlé de l'islam ou bien tu as parlé. Donc, quand tu dis les religions, il y a l'islam, il y a le christianisme. En tout cas, religion, diinaaji ɗin fof harayno e nder mum. Donc, maintenant, diina kala non e critère mum on. A faami? Ko ɗum woni ɓe faamaali. Diinaaji ɗin fait partie des cultures. Voilà. Maintenant, min ko honɗum mi innata on côté ɗon? Parce que wola nodduɗo lan inni on, on doit pas mélanger la politique et choses. Non, lanndo mo, so noddima, non, non, accord, on va lui répondre. So jooni noddimo lanɗaa mo, kanko ko almaami on ka maɓɓe, ko honno almaami on ƴettira? Là, je suis obligée de remonter un peu dans l'histoire de la Guinée. Oui. Je vais prendre, par exemple, du 16e siècle jusqu'à 18e siècle. Oui. Ça, c'est l'avènement de l'islam. Oui. Et par exemple, l'avènement de l'islam, maintenant, les premiers Peuls nomades qui sont venus en Guinée, et déjà, et ici, l'aspect culturel, elle est à la fois politique et économique. Normalement. Pourquoi politique et économique? Et politique d'abord. Avant d'arriver, parce que ɓay ɓe ari, ils n'ont pas imposé directement l'islam. L'islam. Non, non, non. Ils ont pensé à quelque chose. Ouais. Ils ont pensé à une voie pacifique. Maintenant, cette voie pacifique, c'est quoi? C'est le commerce. Ils ont pensé à ça. Parce que ɓe ara tun ɓe imposi yimɓe ɓen diinaaji. Non, non, non. C'est que ɓe miijiti haa ɓe inni, ah, ɓe arda e ɓuttu. Parce que hari c'est des Peuls nomades, des commerçants ou bien des éleveurs. Yeah. Donc, ɓay ɓe ari, ko honɗum ɓe waɗi? Ils ont rentré comme ça. Maintenant, c'est avec ça ils ont sensibilisé les gens. Mais en ce moment, ce commerce se faisait comment aussi? Parce que c'était un moment où il n'y avait pas de monnaie. Ils ont utilisé ce qu'on appelle le troc. Ouais. Par exemple, ƴetta une chose en échange d'une chose ou bien une chose en échange d'une personne. Mo marɗo maaro no faalaa foññe. Voilà. C'est comme ça, ça se faisait. Ƴetta kilo foññe. Voilà. Marɗo bantara, ƴetta kilo kaaba, jonna ma kilo bantara. Ko échange. Maintenant, ko ɓe duwa anndude, ado en anndugol ɗin tenue traditionnelle de autres culture ji goo ko anndunoɗen, ko annduɗen kon fewndo ɗoo, ko diinaaji ɗin atti. Non, an a yehi très loin déjà. Moi, c'est simple. Kanko innuɗo ma on, a duwaaka bolindirgol religion e culture on, e ɗum e politique on. Je pense que ça, c'est quelque chose qui mi sikki o faamaali. Ɗin ɗon ɗiɗi, ko ɗi neene gooto, baaba gooto. Voilà. Ko woni problème on, ɗiɗa no rewna nokku goo, ɗiɗa no rewna nokku goo. Kono par exemple, hannde ɗo, c'est, y a eu des lois. Parce que no waawi fewndo on say déjà, ko honɗum hari ɓe wowla piiji goo no ton. Parce que ɗa anndi, il y a des choses, quand ça nous arrange pas, on ne dit pas. Jooni, charte ji ɗin ka l'islam. Voilà. Ko politique. Ça a été imaginé, réfléchi, mis à jour. Ka. Donc, oui, ɗum ɗon fow ko abse politique kon ka religion non. Parce que si wonaa ɗum, ɗum kadi on c'est loin. Mi sikki, Kanko wolu ɗum on, ka quartier maɓɓe haray fof no janngi. Kono non, e almaamiijo on, mi sikki, haray ko ɗi tato nayo faalnoo woni ko almaami. Une fois ɓen no tato joɗɗinaama, politiquement ko e ndaare, ko hombo ɓuri wonde jama wonde favorable e mum, o ɗumanni. Ɓuri ɗon haray ko vote. Min mi nan non, min mi tawtaama. Ko oɗo est-ce que mo waawi wonde almaami? Wiya non, woni politique. Voilà. Donc c'est comme ça. Parce que on idée ɗon tun ko ari ka hoore maɓɓe, ah, il, donc, ça c'est politique. Déjà, c'est politique. Voilà. Kono jama mi sikki ɓe anndaa sens politique on, ɓe wolay c'est parce que ils ont passé par un aspect politique, un aspect économique qui est le commerce. Justement. Voilà. Donc, haray ko ɗum ɗon woni tawayɓe tigi tigi faamaali on côté ɗon on. Et les religions et la politique, c'est des choses qui ne se séparent pas. Ouais. Et un exemple très frappant, par exemple, lors des manifestations là, après les manifestations et autres comme ça, fof ce qui s'est passé des années 2010 en Guinée, e ɓe waɗaynooɓe e promotion de la réconciliation nationale. C'est des politiques. Les religions faisaient partie. Politique. Parce que imaamu ɓen fof waɗeteno ka juulirdeeji, waɗeteno ka église ji. Non, non, tout récemment en Guinée, excusez-moi, tout récemment en Guinée, tous les chefs religieux étaient réunis quelque part à Conakry, ils ont appelé le gouvernement guinéen, ils ont appelé les politiques, la société civile pour se réunir et discuter de la Guinée. Ça, c'est du politique. Voilà. Ça, c'est un exemple très frappant déjà. Donc, jama on, mi sikki ɓe faamaali. Innama culture, na imama. Voilà. Maali waɗugol tenue ji Donc, traditionnelle. Awa woɓɓe non ko ɗum ɗon faamata. Mais toujours, c'est des choses qui nous aident à nous identifier. C'est comme la religion et les tenues traditionnelles, c'est presque la même chose. Toujours, ça identifie une personne. Parce que, par exemple, quand tu prends un exemple des trucs, les tenues traditionnelles que nous portons là, c'est très frappant. Si innama ɗo Quand tu vois, par déjà exemple, d'abord, cosaaneeji ɗin ko culture. Ñaameteeji gono ton ko culture. Ko culture. Parce que ñaameteeji goo no woodi. Ce que tu peux retrouver, ko retrouvata Moyenne-Guinée, tu peux pas retrouver ça dans les autres régions. Ou bien quand tu prends Voilà, kuya en. Voilà. C'est la culture. Hara c'est des trucs spéciaux. Tellen forêt o. Tellen forêt, ma Basse-Côte, ma ɗuma. Kamɓe kamɓe mari ñaameteeji, voilà, ɗum ko culture. Ko tawata tu peux pas retrouver ko culture. Hay la manière dont ils fait, ɓe watta culture, ɓe cultivita non, ko culture maɓɓe on ɓayyonta. C'est différent des autres. Voilà. Ɗum ɗon ke culture on. Ko cosaaneeji, voilà, mo kala ko ɗum inneten quand même fina tawa. Voilà, fina tawa. Ma naamuuji, sifa ɗin piiji. Justement. Meɗa anndi jama on haray na fof weli e faaminde. Hay ɗin tenue traditionnelle ji ko wattude, wano leppi, wano bazin, wano les forêts sacrées et autres là. Sa ƴetti exemple, ɗin conci ɗon fof. Si tu prends un exemple très frappant, par exemple, sur les bonnets, oui, ko ɓe innata puuto. Fof no, e puutooji ɗin façon on fof no woodi. Ouais. Kono manière moƴƴinande kala e identification o. Voilà, no identifie. Mais sa annda sikkay fof ko gootum. Voilà. Ça représente quelque chose. Oui, bien sûr. Il y a des écritures qui sont lisibles. C'est pas forcément des écritures, mais à travers les dessins qui sont, tu peux lire ce qui est écrit. Ah, ça dit quelque chose. Parce que min mi yii nde ñande, mais no woodi ɓe annda ɗum. Yii nde ñande, c'est vrai, parce que mi yii nde ñande goɗɗo no waɗa histoire Puuto on. O holli les neuf provinces. Oui. Ka hoore puutooji. Ça existe. Et puis, donc, sa konti tawa ko neuf. Oui, ça représentait les neuf provinces. Chacun se voyait dedans. Et c'est pas des écritures, c'est des dessins. C'est des dessins. Voilà. Justement. Mais annduɓe ɓen kañum jannga directement dessin on. Non, c'est quand tu sais. Voilà. Mais maintenant, l'erreur, c'est quoi? Oh, génération men ɗo, on ne cherche pas à savoir. Voilà. On ne cherche pas à savoir. Ce que ko yiyeten kon tun ka yaasi, ko ɗum ɗon considérɗen, en ɗaɓɓitata annde. Ko ɗum woni nder ton. Parce que sa ɗaɓɓiti cosaani ma on tigi, tigi, tigi nder ton, a waawataa wolugol piiji goo, ma si piiji goo wala mo waɗa inna a yedday, c'est pas possible. Donc ɗum ɗon haray ko non. Voilà. Haray tigi tigi on en gayni émission on, parce que ɗon anndi ko e retard arno ɗon. Haray men weltanike on ko nooti ɗon invitation on kon. Haray un dernier mot pour la communauté guinéenne du Sénégal. Voilà, haray ko mi innata, le mot de la fin, c'est communauté on. Sa wi ka leydi ma, ari e leydi goɗɗo, a respectay loi mo tawɗa on. A iwata ka suudu ma, yaha suudu baaba goɗɗo, wi'a ko ko sariya mo wonduɗa ka baaba ma on, watta ka baaba on tigi. Sa ari a tawi sariya on ka ma e sariya on ka makko no seedi, a addototo e sariya makko on, haa iwa ka makko. Donc, Guinéenɓe ɓen, yo acceptu sariya Sénégal on. Sénégal, sa ari, ko piiji ɗiɗi. Soit tu es légal côté guinéen, ou bien tu es légal côté sénégalais. En tout cas, mais ta woni hakkunde ɗiɗo ɗiɗi, hara fuski ala. Ça, c'est un. Deuxièmement, na kadi non fiiɗa mari ɗiɗo, waɗirta bêtise ji goo. C'est pas possible. Il faut que jama on faama, annda ɓee ɗo ɓe mari sariya maɓɓe on. Fen ɗo jama ɗuuɗuɓe ɓen e nder Afrique ɗo no copiade e sariya maɓɓe on. Donc hiɗen tanƴini han takko pellet. Tooñe, mi innata alaa, kono ɗuuɗa han. C'est pardonnable. Tooñe ɗen ɗo. Donc mo kala e respecte loi on, mo kala e ɗaɓɓu kaydi jogito, on tuma haray ko heddi ko, si ɓe inni ɓe waɗay goɗɗum, mo kala haray no mari ka hotta. On tuma haray enen kadi mari ko wowlay. Voilà. Haray ko ɗum mi mari ko mi wowla. Awa, haray mi weltanike on, on jaaraama. Jama TV kadi weltanaama. Awa. Ko invité ɗon. Hari ka émission men Ɓeydondiral Guinée en, haray men weltanike on kala ka wonɗon men ndaarde e leydi aduna on, nawnuɓe ɓe yo Allah ndikkin ɓe, faatoraaɓe yo Allah hinno ɓe yaafo. Haray men torike kala faatoraaɗo, haray muññagol yarloo mo kala ka wontiri. Donc haray wonɓe ka prison ji ɓen kadi yo Allah jonnutu ɓe hoore maɓɓe, natta ɓe ka maɓɓe e famille maɓɓe on e jam moƴƴere. Haray men weltanike on, wassalam. Mbimbi.